¡A lo loco! ¡Ah! Listo. ¿De aquí te quieres aventar? Vamos pues, súbete a tu tabla. Nos vamos a matar. No, no digas eso. Cállate los ojos, te voy a ayudar. No, César. Caminando. Vamos a pasar por el triángulo. Vamos pues, Del... de la muerte. No, Triángulo. pero del grande, mira. A ver pues, ¿por dónde te quieres aventar? Mira. Ajá. Nos largamos. Ujú. Por ahí. Volteamos al otro lado, nos regresamos y ya tenemos millones. Sobres pues. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Nos vamos a ir en doble patineta. ¿Doble patineta? ¿Por aquí? No, doble patineta no. Nos Ah. vamos a ir patinando los dos. Bueno, va. No, por aquí está bien mortal. Si nos caemos, ¿eh? ¡Quita la basura! Sí. Aguántame, aguántame. Dame un segundo. Yo te ayudo mejor. Así caminando, gallo. Véngase, amiga. Bueno, nos vamos a ir. Te vas a ir caminando, ¿eh? Claro, no más acomodo. Tengo miedo. Aguánteselo. Era broma, ¿no? Siempre te he hecho bromas de que tengo miedo. No tengas miedo. Ni de broma. Cuéntale. 1, 2, 3, sobres. No. No quiero morir. No quiero morir. Ay, yo tampoco. Ay, tiro. Por aquí, tú. Bueno, déjame traigo mi tabla para aventarnos los dos. De acá sí podemos. De acá está difícil. Súbele. Véngase, mi gallo, súbase. Sin miedo. Eso. A ver si nos podemos ir para allá si quieres. César, yo. ¿Sí? César, ¿Tú solo? ahorita cuando terminemos esto me enseñas cómo Ajá, subirme patinando. claro. Pongo la muestra. Ya, nos toca, estamos por acá. Cuéntale, mi gallo. Cuéntale, 3. 2, 3. A ver, graba. Pues ándale. Adiós, mis gallos. ¡Dios, mi gallo! Ay, mamá. Ah, ¿verdad? Yo no quiero morir. No quiere morir. Morir. Ah, morir. Ahí está, ya se logró. Ese es mi gallo de oro, chica. Muy bien. Digo, ese es mi gallo de oro, chido, eso. Ay, yo te... No dije nada. No. Oyes mal, son figuraciones tuyas. No, en serio, sí te... Es cierto.